Dagiti sarita ni Lola Angela. Bueno, Bing, agulima kan agtal na kayon, tairogi tayon, ti sarsarita tayo anapaulwan. Ni maton, adi na kaya ti maturog. Nasulpeng nga ubing ni maton. Di na ipangpangag, dagiti dadakkel na. No adda pangibaunan da kenkwana, saan nga agtungpal. Agay ay ayam latan, iti cellphone na. Iti may sa arabii, kat. Maton, adalo man ti rabii. Maturog kan tapno saan ka amapuyatan? Jacket ni maturog. Maton, jak kaya ti kasta pa nagsungsungbat mo iti inama. Amangan no agsakit ka no mapuyatan ka. Basta jacket ni maturog tatang. Nanang, kaya't ko pa iti agay-ayam iti cellphone ko. Anya? Apay nga mga pilit yung maturog akon. Kudyak nga rod pagtuglap. Maton, Ano? Panawan na kong dito silit ko tatang. Nanang, jak kayat ti maturog. Takayat ko pa iti ag-cellphone. Ala ka, maton. Agtugtuglap ka man dito o nagtiklase. Sapay mangrugin ti klase tayo. Jak mo't lamaawatan ti ibagbaga ti maestro. Gapot na makaturturo ka. Siguro, napuyatan ka. Saan ka naturog idirabi eh? Nagay-ay-ayamak ngamin iti cellphone. Nagpatpat nagadyak na turog. Anya? Sana ka makaturog. Iso nagay-ayamak latan iti cellphone. Isumat lagayam nga agtugtuglap ka. Pilitok na tantag mo lagat. Tapno awan ti maibagat ti maestro tayo. Nga ura jak mauawatan dagiti ibagbagana. Madanag-anak lakay. Madlaw ang makaturturugan ni Maton. Ngam di na kaya ti maturog. Agay ay ayam latan. anya nga taaya ti aramidan ta. Panagkunak. Alaan talaangan di cellphone. Tapno awan ti agbalin atubang iti pan naturog na. Juan, bakit? Mayat day ta na panunod mo. Sana rumbang agay ay ayam latan iti cellphone na. Sana mabalin nanang. Tatang! Jacket nga alaan nyo ti cellphone ko. Ngam Maton, saan ka matinamat maturog anak ko? Day talatan cellphone mo tig-ig amam. Dumngag ka na imbag, Maton. Pagsayaatam day ito yung aramidan mi. No alaan nyo ti cellphone ko. Ad-jak maturog. Anya? Wen! Kasta ti aramidak no alaan nyo ti cellphone ko. Hala, saan min nga laan ti cellphone mo? Ngam maturog ka kuma iti umno nga oras. Jak kahit ti maturog iti umno nga oras. No makarik na iti tuglap. Maturog ak iti klase mi. Anya? Maturog ka iti klase yo? Imbes ko maamaturog ka iti rabi tapno saan ka amapuyatan? Kahit ko ti maturog iti nagti klase mi. Ngam ti maturog ak iti rabi. Sana rumbang nga maturog ka iti pagadalan nyo. Rabi iti rumbang apan naturog mo. Basta jakat ti maturog iti rabi. Agay ayam aklata. Saan kumamat anatangkan ti ulom, anak ko? Dumngag ka kumakada kami iti amam. Saan mi nga isurukan ka ti pagdaksam? No di kat isurumikan ka ti pagsayaatam. Apay nga agbubusor ka, Maton. Kabusor ko dagiti dadakkel ko, Dudi. Ha? Apay nga kabusor mo, Ida. Pilitin daktumot ang maturog iti rabi. Kadyak nga rod kahit ti maturog. Tagay ayamak iti cellphone ko. Kayat mo asawan, saan ka maturog iti rabi eh? Wen. Kaya't ko pa iti maturog na panahon ti klase Ngam saan ang mabalinday tang araramidam? Naskan nga maturog ka iti rabi eh. Diyak ka rod kayat. Oh, kas kumaita, nagsuyaab kan. Kayat asawan day ta, ang makaturturog kan. Pilitak tiyag mo lagat. Tapno di nakungtan ti maestro tayo. Maton, nagrigat day tang araramidam. Isumatlagayam adi mo masungbatan ang naimbag ibagbaga ti maestro. Ngamin, napuyatan ka. Tinapatag kanyak. Mairidep ko lang pagbiit iti unag ti klase. Ayusin. Anya?
Hoy, naglaingat na talaga nga gayayam iti cellphone. Naparmag ko ti kalaban. Ulitak mo ti agayayam. Maton, agay ay ayam ka manan di ta cellphone mo. Ay na anak ko, madandanagan akon, gaputa di ka maturugan. Maton, dengdenggan na ka di. Umandayo kayo mananang. Didak ko masingain nga gayayam iti cellphone. Anya, Bason mo na maabakak nga gayayam. Iso apanawan na kon. isardeng mo daytan apanagay ay ayam mo. Aglablabos kan, Maton. Didak man pakibyangan. Kayat ko ti agayayam aging ga iti kay kayat ko. Anya, Pumanaw ka nanang. Didak singain. Mangan kan, Maton. Ang mga numaladaw ka ama pa ni Di pagadalan. Napuyatan ka manan. Saan ka kadi manan na naturog? nagtangkan ti ulo ta anak mo. Ipilit na ti kayat na nga agay ayam iti cellphone. Tandak manan. Maton, saanen ang nasaya at day tangar aramidam? Sumrek ka iti klasim itang agsapa, ngam napuyatan ka. Maturog akto ka di ija unag ti klase mi tatang. Nanang. Saan arumbang amaturog ka iti panawon ti klase? Ti kayat mi kinitatang mo. Maturog ka iti umno nga oras tapno saan ka nga agtuglap. Di sana ko na mapan iti klase mi. Agtali na udakla diti balayan. Sana mabalinday tang ibagbagam, Maton. Napatag ti adal. Awan sa nikwami ama ipatawid mi kan ka. Iso asay saya atem ko mati panagadal mo. Uray maladaw ako na mapan iti pagadalan. Agkakapsutak ngamin na magna. Bakit? Kapampanaw laeng di maestro ni Maton. Anya timbaganakan ka? Bimaba amin agrado ti anak na. Lakay. Ay, Saan ka no adumdumngag ni Maton iti maestro na? Iso adi na amo ti isong bat na no adadamagan da ken kwa na. una yan ti anak ta. Bakit? Wan nga rod lakay. Adamot bidot ta. Saan tala kuman nga ingat-gatangan iti cellphone na? Nagbalinan na natangkan ti ulo ni Maton. Gapo ti cellphone. Awanan ti denggan na apam magbaga. Kaasimat dagiti agasawa. Uray anya ti aramiden da apam magbaga iti anak daan ni Maton. Awan ti pagbanagan na. Saan dan ama isuro ana imbag? Gaputawan ti dengdenggan ni Maton. Nasken ama ikan iti leksyon dayjay nga ubing. Paturugak to iti napaot dagiti dadakkel na. Tapno maaramid ko ti kayat ko iti dayjay nga ubing. Nanang, pang-asim. Di mo alaan kanyak ti cellphone ko. Amok asaan ka manen amaturog no igem mo day ti cellphone. Ito dyan at ti cellphone ko tagay ayamak. Maturog kan. Maalam lang day ti cellphone mo. No maaramid mo ana imbag dagiti isursurumikan ka. Maturog ka iti husto nga oras. Ala, agiddakan kat maturog kan, anak ko. Saan naklat ta maturog? Ura inala ni nanang ti cellphone ko. Ay, mangkitak iti mabalin ko nga ayayaman. Apay nga nga ipilit da maturog ak iti umno nga oras. Kuma, agay ayamaklatan. Rabi ko maakanayon. Ha? Asino ka? Kasano nakastrak ka dito silid ko? May saak nga engkantada. Nangeg ko dagiti kayat mo ama pasamak iti biyag mo. Ha? May saka nga engkantada? Wen, Ay, kat mabalin ka nga agkid daw kanyak, no anya ti kayat mo ama pasamak. sigurado nga ipaay mo ti kayat ko, engkantada. Wen, Maton. Ibagam no anya ti kayat mo. Itamot laeng. Ipaay ko kan ka. Kuma, rabi ka na yun. Kan ikanak iti cellphone ko. Kat agay ayamak nga agnanayonin. Sa anak ko na maturog. Maipaay adagos tikid daw mo. Adda nagparang a cellphone iti lamisaan. Ay, agyaman akin ka.
Ha? Nagpukaw matinting kantada. Nagpapasak ang nagayayam iti silpon. Kabarbaro ti silpon nga inted kanyak ni kantada. Saan pa amalublubat? Naidumduma da ito yung silpon Ay, nasipngat pa lang ti aglawlaw. Rabii pa ay. Taiso nga minti kinig daw ko kuning kantada. Mabisinak. Kaya't ko amangan. Mapanak iti sila dananang kantatang. Tay bagak ngagluto da iti kanak. Nakaturog pala dananang kantatang. Sapay mabisina kon. Ari ingak ida. Nanang! Tatang! Oy! Agring kayon! Mabisina kon. Kaya't ko timangan. Ha? Saan nga agring dananang kantatang? Ay, anya nga taramidek. Diyak matamutang luto. Mabisina kon. Dudi, saan asimrak ita dito'y pagadalan ni Maton? Wan nga rod, Jong. Anya nga ta tinapasamak ka ni Maton. Amangan no masakit, isuasan asimrak. Amom ka dino sa dino ti balayda, Jong. Jak ammo, Dudi. Samaysa, jak kayat ti rumor dito'y pagadalan, ajak kakuyog dagiti dadakkel ko. Sa bagay. Uray siyak. Jak kayat ti pumanaw dito'y pagadalan. Amangan no sa pulandak dagiti dadakkel ko. Apay nga kastoy. Saan mo nga agring dananang kantatang ko? Maturog na matlatan. Mabisina ko na yan. Ako nagluto iti kanak. Nagkapsutak pa yun. Awan matlat sirbina nagkidawak iti kantada. Asaan ako na maturog. Kun agay ay ayamak langag na nayon. No sa anak mat amangmangan. Kun dakmot makasaritan dagiti dadakkel ko. Kimutunga kon. Imresen ti bagik. Gaputa saan ako namangmangan kun maturog. Ulitak man aringan da tatang kun nanang. Nanang! Tatang! Agring kayon Pangasiyo! Kaya't ko timangan. Mabisina kon. Diyak amo dagluto iti kanek. Talaga di da agring. Anya nga iti aramidek. Amang ano saanin nga agring da tatang kun nanang ko. Amang ano matay da. Diyak kaya't agmay-may sa. Engkantada. Agparang ka kumakanyak. Ibabawi kung tikid daw kukun ka. Agsingsing puta kon. Pangasim tagparang ka kanyak. Apay, Maton? Agyamanak ta nagparang ka. Engkantada. Diyak kaya't amatay dananang kantatang ko. Agsingsing puta kon. Kaya't kumutanti maturog ito nga oras. Pudno ka di day tanga ibagbagam, Maton? Pudno launa engkantada. Iso nga ibabawi kung tikid daw ko. Nukas nga rod, agkari ka nga agsingsingpat, kan maturog kay Diyos to nga oras. Agadal ka pa'y anaimbag. Ikarik. Talagang agsingsing putakon. Bakit? Bigatan. Ngamnar na kan pala ititurog ti anak ta. Ay na, agyaman lakay. Naturog matlaangan iti nga oras ti anak ta. Wen rod. Agring tuno agar mo sar. Kat mapanton iti pagadalan da. Makariingan ni Maton lakay. Nanang, tatang, agyamanak ta nakariing kayon. Kunak na maturog kayo ngagnanayon. Agyamanak iti engkantada. Anya nga engkantada sasawam, anak ko. Amang ano nagtagtagainap kalaeng. Ha? Kalpasan anaala ni nanang mo ti cellphone mo idirabi. Naturog kameten. Anya? Ay, nagtagtagay na paklagayam. Agyamanak ta nakaturog ka na sayaat, anak ko. Nanang, tatang, Ni,
Inarakop na kami matan iti inam, anak ko. Manipod ita, agsingsing po ita kon. Kung nagadala ka na yung bag, maturugak pa yun iti umnong oras. Idya kung tinalabos sa panagay ayam ko iti silpon. Tinungpal nga rod ni Maton ti Karina nga agsingsingpeten ken maturugan iti husto nga oras. Manipod ditan ngimatumetten ti grado na ijay pagadalan da. Maragragsakan met dagiti naganak na gapo iti panagbalbaliwan ti anak da ani Maton. Bueno obing ditan tinagibusan ti sarsarita tayo nga insurat ni Isagani Bulyeser. Iti direksyon Mary Jane Castro. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo the MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 kanday to'y nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramiden nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, amakatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipin na sinsya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga orasyo amin.